Noticias de Overwatch 2. Hola Babis, aquí su servidor EdwinSnake 10. Tenemos una nueva forma de jugar a Overwatch con un nuevo modo de juego llamada Estadio. Este nuevo modo de juego llegará esta temporada donde podemos ver muchas cosas. Taste of poison. It's a multi-ball! Massive play! Massive! Close one! De habilidades, a lo largo de la partida podemos darle nuevas habilidades a nuestros personajes favoritos en All into my weaponry. Every single power. The goddess is here. En este modo, podremos conseguir recompensas como estas skins. Modo estadio estará disponible el 22 de abril. No olvides seguirme para más contenido de Overwatch. Te hablo EdwinSnake 10 y nos vemos Babis.